helo gynulleidfa a chroeso i haglediad rhif 47. Da'n wir, da ni gam yn agosach i'r hanner cant yna. A cam yn agosach i ddiddannu chi am yr awr nesa. Wel, ydyn ni'n mynd i cyrraedd awr? Chwiel. Dwi Sioned yma hefo Bryn. Helo. A Iestyn. Helo! Yndi, mae hi erbyn hyn yn mis Ionawr. Mae Dolig wedi dod, wedi mynd ac yn teimlo'n bell iawn i ffwrdd a does ar un o'n ni wedi cael unrhyw beth neis, drud, sgleiniog hyfryd gan Sion Corn. Ond, da ni wedi cael hangovers hyfryd drosto. Yndyn, mae Bryn ar hyn o bryd, fyddwn ni'n screen capio hyn yn arbennig i chi yn gwisgo teibo a Converse a basically yn David Tennantio. Yes. Tweeds! Dwi wedi anghofio'r Cris Pink ar tweeds. Ys yna rhywbeth arall ti eisiau fi? Barf hyfryd? Barf. Sgleiniog hyfryd. Iestyn, dwi'n gweld watch sgleiniog ydy'r unig beth sgleiniog hyfryd sgynnu ti. Wyt ti wedi cael dy fitness tracker sgleiniog neu di hwnna just yn watch arferol? Na, mae o'n edrych fel watch arferol, ond mae o'n tracio fi 24/7 a mae o'n briliant. Ti ddim yn teimlo hwnna'n creepy? Ti'n teimlo hwnna'n fonws y dy fywyd? Os o'n neb arall weld o, mond fi sy'n weld o. So, Cool, cos oedd hwn yn rhywbeth nathon ni trafod yn y podlediad diwetha, sef fitness trackers, Fitbity, math o bethau, oedd Iestyn ar ôl. Be nes ti fynd am yn y pen draw? Ar ôl y holl ymchwil, yr We Things activity ges i yn diwedd, ac digwydd bod, nes i gael y We Things Smart Body Analyzer i fynd efo fo. Iestyn, ti'n meddwl bod ti'n dod o Southern California? Os dwi eisiau gwybod pa liw di'n nghachu, sy'n rhaid fi edrych yn toilet i mwy. Just dychmyga'r oriau o ymdrech ti'n arbad o'n awan, Iestyn. Just at last. Gillian McKeith bach. Just yn sort of ofran yn gyfraith. O, ti di cael un hefyd, do? Ie. Sioned. So, be did... Hello. Ie. Be di'r end goal hefo hwn? Be mae'n mynd i helpu ti wneud yn dy fywyd? Wel, ar y funud, mae o i gyd just i wneud efo cael yr amser gorau fedrai yn hanner marathon Caerdydd sydd yn dod i fyny diwedd mis Mawrth. Hwn ydy'r hanner marathon rhyngwladol sydd yn fel cystadleuaeth rhyngwladol. Ac yn ôl sôn, mae Mo Farah mynd i fod ar y start line, ac os fedrai faclu fo ar y start line, mae yna chance. Baglu bo, a torri i fitness tracker fo. Yeah. A dwi di cwarno! Oh my god! Mae'r adverts na'n cringing, de. Mae just fel, dwi angen loads o protein. Cwarn sausage. Ydy'n really embarrassing bod fi'n cyfadde bod fi actually wedi prynu cwarn sausages ar ôl a wedi sneaking o fewn i bechdan ar plant, a dys na'r un o'n nhw wedi sylwi. A wedyn, nes i edrych fewn i, be ydi cwarn? Rhyw fath o... Cos pan ma'n i'n tyfu fyny, TVP oedd y peth i veggies, textured vegetable protein. Ti'n gwybod beth mae cwarn di wneud o? Math o fungus. O'n i ddim yn gwybod hynna. Mae hwnna'n rhywbeth newydd sbon i fi. Ie, diolch yn ideal. Mae fy meddwl bach wedi chwythu. Oedd yn dweud, certain people may have had a reaction to the fingers that we use. Gwni just mynd, da chi'n mynd rhoi hwnna'n o'r advert efo Mo Farah. Mo Farah and the fungus can help you create a better time in your marathon. Bryn. Da ni'n mynd siarad am lot o bethau. Da ni'n gobeithio mynd BT Open Reach, Sky Q, so funky pethau bech newydd, sut bod fi'n teimlo'n ofnadwy o hyn. But let's not get into that right now. Bryn, wyt ti wedi bod yn celebrity eto? Wel, ti'n mynd y bach yn... Wel... Chdi bach am yna, Sioned. Ti wedi bod ar media go wir a ddim y media mas gyda ni ar yr internet? Do, ges i ar Radio Cymru. Nes ti siarad ar Radio Cymru am Do, ges i fy ngalw fel sylwebydd materion. Wel, fel, beth oedd sylwebydd technoleg.
Dwi'n meddwl, technology commentator. Wel, ni swnio just fel rwy'n sy'n gwybod sut i wneud like, Excel spreadsheet yn hytrach. Ni'n dod so, oedd ei gyd i'n neud efo'r newyddion bod Apple wedi dweud bod nhw ddim yn mynd i werthu gymaint o iPhones, oedd nhw'n meddwl wneud, meddwl bod nhw'n mynd i wneud yn y chwarter nesaf. Ac oedd, am rhyw reswm oedd BBC dros hwn i gyd, a bob un fersiwn o'r BBC, efo straeon amdan hwn. Ac o Radio Cymru hefyd, yn cadw fyny efo'r zeitgeist ac yn sôn amdan Apple ddim yn gwerthu gymaint o iPhone. Gwyd, ydy hwn yn mynd i fod yn broblem i Apple? Na, di. Mae gen nhw 200 biliwn yn y bank. Dwi eisiau ti dweud hynna eto fel baddie o Austin Powers movie, gan bod gen ti bote a tweed. $200 billion. Yn y bank. A mae gen nhw hefyd... Diolch yn teimlo ddim yn mynd i werthu iPhones. Mae nhw'n mynd i werthu llai hon nhw. Mae nhw'n meddwl. A diolch yn fatha bod nhw'n mynd i lawr o rhywbeth fatha... Lle bod nhw'n mynd i werthu 100 miliwn o'n nhw. Mae nhw'n mynd i werthu 98 miliwn o'n nhw. Diolch yn newid anferthol. Mae nhw'n mynd i werthu chydig llai. Mae nhw'n dal yn mynd i wneud... Mae nhw'n dal yn disgwyl wneud dros 15 biliwn a chwarter. Mae hwnna mwy o bres na mae'r rhan fwy o cwmni yn gallu gwneud mewn blwyddyn. Mae hwnna mwy o bres na nid y lad ma'n gwneud mewn blwyddyn, siŵr o fod. Dwi'n ddim yn stori. Ond wyt ti chwarae teg yn gorau rhoi y perspectif yna i bobl? Achos mae mor anodd, da ni'n tri, mae siŵr wedi bod yn y sefyllfa yma blaen, lle mae bobl yn gofyn i ti sylwebu ar bethau. A mae'n really anodd ffeindio'r balans na rhwng... Peidio fod yn... Nawr fel glid ac yn... y peth di, mae yna rhywfaint o gwrddorol, achos mae Apple wedi bod yn mor enfawr a mor adnabyddus yn y farchnad. So mae y ffaith bod nhw'n disgwyl bod nhw'n mynd i werthu llai o diddordeb i rywun siwr o fod. Ond y peth ydy, yr unig pobl sy'n rili efo diddordeb yn y stori yma, ydy pobl sydd yn astudio'r farchnad. Shares yn y hyn ydy'r unig peth mae o diddordeb rili. I mean, os mae o'n neud unrhyw beth, mae nhw'n... Mae bod roedd yn mynd i ffons Android yn cael werthu, neu felly mae'n fwy o ffons Microsoft yn cael werthu. Sydd eto ddim yn peth drwg i ni fel cwsmeriad, chos mae Apple wedi mynd, i trio gwerthu mwy o iPhones, beth i ni neud rhywbeth mwy diddorol efo'r neu bod i ni creu gwasanaethau sy'n bach mwy o diddordeb i bobl. So maen nhw'n dweud, Apple Play, lle nhw'n ni dod â un o'r features newydd Apple Music lawr yn gynt, neu nhw'n ni gwasanaeth gwell ar iCloud, rhywbeth jyst i trio denu mwy o bobl yn mewn i'r farchnad. Cos mae'r stori yma wedi tanio lot o erthyglau dwi wedi bod yn gweld yn llefydd fel Guardian Tech, er enghraifft, yn dweud, bod Apple yn mynd yn boring. A dwi'n credu, a bod rhaid iddyn nhw wneud rhywbeth mwy i gael sylw bobl. A fi'n credu bod hwnna'n wir i fel yr percentage, y top, the power users di. Ond dwi'n credu, i dy farchnad, falle dy farchnad, kind of... Hyn ydy'r peth efo'r... so mae gyd ti fel mae pethau yn datblygu, mae gyd ti dy evolutionary jumps fel a. Dy'n peth ydy, mae fel ti'n neud y newid na, mae'r peth newydd sy'n dod ydy'r safon, wedyn ydy'r llinell. A wedyn dros amser, dyna fo, chdi wedyn ydy'r llinell. Wedyn ti'n disgwyl wedyn i'r jump nesa ac ar un wedyn. So mae beth o'n mynd i ddigwydd, a mae o'n... Mae wedi gallu gwneud hyn, mae wedi gwerthu mwy a mwy o tyfeisiad yma am 10 blynedd. Does ddim ffordd fydd i'r cwmni cario ymlaen gwerthu mwy a mwy o peth. Chos mae'r hod gymaint o bobl yn y byd, a gymaint o bobl sy'n gallu afforddio. So, just... Mae'n mynd i, ond y peth ydy, lle dyma'r newyddion gorau i Apple, ond mae'n probably dod yn peth gwell i ni, a mae'n mynd i feddwl, maen nhw'n mynd i cael mwy o challenge, sy'n feddwl bod nhw'n mynd i gorau datblygu rhywbeth gwell i cael pobl yn ôl efo diddordeb yn efo, so... Yes, dyn nhw ti'n
Mae dda i Apple mewn ffordd rhyfel, chos I wthio nhw. gorfodi nhw i peidio cymerid i wneud mewn bod gyda nhw amser hawdd. Mae nhw'n gorfodi nhw i wneud y well. So Iestyn, wyt ti'n teimlo, fel rwy'n sydd yn neud lot efo'r cwmni, wyt ti'n teimlo bod nhw wedi bod yn cymryd pethau'n ganiataol? Na, dwi just... digwydd bod neithiwr o'n i mewn yn Brifysgol Bangor yn yr adeilad Pontio yn gwrando ar person o'r enw Sir John O'Reilly, yn siarad. Ac fo oedd un o'r prif pobl oedd wedi gallu gwella fibre optic cables i gael signal i fynd lot gryfach dros y Atlantic o'r 70au i fewn i'r 90au, dwi'n meddwl oedd yn gweithio ar hyn. Ac oedd o'n sôn amdan faint o gyflym mae technoleg wedi mynd dros y blynyddoedd, ac oedd o'n dangos un sleid o y person mwyn am cofio, mi'n cofio enw fo, ond un boi yn y canol, neb gwybod po oedd o, ond dangos yn y dechrau, be di nhw, The Wright Brothers oedd wedi hedfan tro gynta, a wedyn Neil Armstrong ar ochr arall, oedd dyn cyntaf i fynd ar y lled, a oedd y boi yma yn y canol wedi cyfarfod y ddau pen o'n nhw. A dyna faint o gyflym oedd hynna di mynd, a mae technoleg ers i ni gael ffôn, iPhone 2007, mae pethau di just mynd yn insane faint o gyflym yma. Dwi just eisiau cwmni slofi lawr a cael pethau'n iawn yn lle gwrddhau pethau bob munud ac yn meddwl... Mae wirioneddol yn teimlo, mae'r ffaith bod ni'n gallu gwneud y podlediad yma rhwngth y llefydd gwahanol i gyd, a mae hwn yn rhywbeth bysau 10 mlynedd yn ôl sy'n rhaid ti'n gwneud efo cwmni proffesiynol. I gael y technoleg bod ni'n gallu sgwrsio fel hyn. Ti'n teimlo falle... Esgusodwch. Esgusodwch fi, ydw'r brogan ac as i swper, mynd ar ffrang. Mae'r ffaith bod pethau wedi mynd mor gyflym, wedi mynd mor democratic, yn briliant, ond wyt ti'n hefyd yn teimlo bron fel bod ti yn un o'r bobl na oedd yn ganol y chwyldro diwydiannol, oedd yn arfer gweithio'r ffarm, gwehyddu tyma bach, a wedyn o fewn hanner 100 mlynedd, oedd ffarm nhw yn surrounded hefo ffatrioedd, spinning gen... Ti'n wedi feddwl, mae Merthyr wedi popio fyny'n dardd gefn di, a mae'n rili'n gallu bod fel, wow. So ti'n stopio meddwl amdan be sydd wedi datblygu a be sydd dal yn datblygu. Mae'n gallu bod bach, ti'n edrych o fewn perspektif hanesyddol. Dwi'n gwybod, hefyd rhywbeth be mae Iestyn yn dweud ydy ffaith, mae lot o'n fod ar un creu technoleg mwyn creu o. Maen nhw'n rhywun dod i fyny o'r syniad, da ni'n gallu neud o. Ga i wneud quote Jurassic Park fi eto, sy'n dod fyny i pitch. Fel mae Jeff Goldblum yn deud... Set it up, here's the pitch. Fel mae Jeff Goldblum yn deud yn Jurassic Park, we spent so much time thinking if we could do it, we didn't stop to ask if we should. Let's go! No! So, o'na ryw app ddiweddar, Stolen neu rhywbeth oedd enw fo, bod pobl yn gallu prynu a gwerthu profiles pobl ar Twitter, ac treidio nhw fath rhyw trading cards. Ac oedd dweud, pam? Mae'n sy'n really top. Ac mae'n dweud, beth mae pobl sy'n really ddim yn neis yn prynu, yr men's rights activist mae'n prynu profiles merched sydd yn adnabyddus ac yn neud pethau afiach efo nhw. A dweud, pam? Ti'n gallu neud o yndwt, ond pam? A so ti'n dweud, mae'r technoleg mae gyn ni, mae gyn ni'r sensors mae gyd yn y ffôn. Mae natur fyna... God, dwi wedi mynd yn eitha philosophegol, diolch i'r leftover port Dolig. Natur ddynol ydi o'n de. A natur kind of, mae gennau rym dros drwy. Mi allai wneud y stwff ma, sbia na fi, mi allai wneud hyn. Mae hefyd i rhywbeth hefyd yn drwy be mae Jeff Jarvis yn sôn amdan efo'r norms technolegol. Da ni'n gymerodd o blynyddoedd i
i'r norms cymdeithasol cael ei ddod at ei gilydd efo tynnu lluniau pobl. A pan oedd y cameras yn gallu mynd o gwmpas yn iawn. A mae'r technology yn symud mor gyflym wwan, di'r norms heb dal i fyny i ddeud hwn di'r ffordd ddylia chdi delio fo'r technolog, mae'r ffordd i ymddwyn efo fo. Ac mae hwnna rhyw radda wir efo'r datblygiad technolegol hefyd ydy bod da ni mynd mor bell ac i gallu rhoi y stwff mae gyd i fewn. Da ni'n rili'n stopio gofyn pam i ryw radda. A wedyn, diolch yn... So mae'r technoleg yn datblygu'n gyflymach na'n gallu ni i reoli'n defnydd ni ohono fo. Ie. Wel, dyna beth sy'n mynd nawr i lot o fel bobl sydd yn mynd yn eitha caeth i'w ffôns, ond dim fel kind of addiction gen i fynd i'r priories eich allan. Just yr arfer, lot o bobl yn ei arddegau, lot o bobl oedran ni, hefyd, just yr arfer ma o swipe to refresh, check your phones, gynnau notification. Ti'n meddwl, yr urge na. A ffaith fod ti'n gallu bwcio rwan i cael digital detox, i fynd i ffwrdd i rwla, ti'n talu rwy'n i fynd i rwla, lle dos am signal yn byd, ti'n handio dy device i fewn, ag na fo ti'n rhydd. Oh my god. Mae'r ffaith fod ni wedi cyrraedd y pwynt yna barod, ar ôl be? 7 mlynedd o hyn? Peth hefyd, fi'n mynd i rhywbeth un o peth oedden ni am siarad nes ymlaen, rhai o'r technolegau newydd ma da ni fel pobl hyn ni'n necessarily gweld y defnydd ono fo. Stwff fel Snapchat ac yn y blaen. Siwr ti'n fel yna? Ydw, dwi dal yma. Yn anffodus, dwi yn talu £100 y mis am super duper extra awesome broadband. Gesiwch be? Ti ddim ar super duper extra awesome dyddi yma. Gair efo BT. Section nes yn y podlediad, boys. Na, so mae'n mynd yn ôl i'r beth ti'n sôn efo'r cyn i ni ddechrau recordio amdan defnydd Snapchat yn cwmnia cyfathrebyg cwmnia darlledu. Ydy ti'n gallu defnyddio fe i cadw mewn cysylltiad efo'r gynulleidfa mwy ifanc, ond da ni'n edrych ar ôl dweud Snapchat, ti'n bwyd ydy'r peth a ti'n defnyddio i gyrru lluniau budur i bobl a bod o'n dileu hyn yn automatic. Ti'n gwybod be? Dwi'n teimlo fel, dyma un o'r darnau cynta, dwi'n 32 erbyn hyn, a dwi'n teimlo erbyn hyn, mae gennau ffiniau, dydw i ddim y to ifanc rhagor. Fi'n gwybod hynna, mae'n anhollol wneud synwyr. Ond mae Snapchat rhywbeth, mae llwyth o ffrindiau fi'n defnyddio. Mae'n gret. Mae nhw'n defnyddio fo jyst i gadw golwg ar ei bywyd, jyst i gadw updates bach yn mynd, sbio, dyma rhywbeth doniol dwi'n newydd wneud, neu rhywbeth doniol dwi'n newydd gweld. Ond, oh my god, mae o'n un rhwydwaith arall i fi goffod poeni amdan swipe to refresh. Mae'n un rhwydwaith arall i fi updateio. A dydy'r syniad o just rhoi rhywbeth allan yna sydd yn wirion a ddim yn golygu ddim byd, ddim rili'n apelio i fi, ond eto dwi rwan yn swnio'n hen. Ie, na, dwi'n meddwl yn gyd o. Yes, ddim bacio fi fyny. Rwy'n, come on. Wel, dydy o ddim ers cael plant, mae just ers dwi'n gwybod, ers hir, mae cael Twitter a Facebook yn ormod i fi. Mae Instagram yn gelfyddyd, so mae hwn yn cyfri fel, sbia clwt. Dwi byth yn cofio mynd ar Instagram i checio bethau, os na fod dwi'n meddwl, os dwi'n cofio am llun mae rwy'n arall di reid, dwi'n meddwl, sgwni be mae o'n neud rwan, a wedyn mynd i edrach ar llunio'r person yna. Ond y problem sgan fi, dwi'n dieddol dilyn yr un pobl ar y 3 peth bron. A mae pob peth yn cael ei rannu. A mae bob dim yr un peth ar y 3. Ond, ie, mae'r just y sbwriel sy'n yna yn cael ei dosbarthu trwy'r 3 yn nhw yn rhywbeth, dwi wedi ffindio, dwi wedi managio filtr allan, mae Twitter lot o eich i fi wan, lle dwi wedi creu rhestr o fewn am fod dwi'n dilyn rhywbeth o 800 o bobl, ond o fewn y rhestr yma, mae yna
just o dan 100 person, a hwnna di'r llif dwi'n dueddol edrych ar, a weithiau na i mynd i fewn i'r prif llif. Dyna beth yw'r curated, ond ti'n beth yw'r pwynt o ddilyn y 700 arall te? Dwi'm yn gwybod, am fod mae gynna fi ddiddordeb, mae gynna fi ddiddordeb yn rheina, ond ddim bob munud. Yn y rei dwi'n dilyn yn y cant, mae gynna fi ddiddordeb, am fod dwi'n gwybod mae yna rhywbeth call yn cael ei ddeud gyda nhw rhan fwyaf o'r amser. Gyda rhywbeth teimlo weddol tebyg efo yn ffôn ni. Ac o'n i wan yn gwrando ar cerddoriaeth ar y ffôn ni. Ac ar adryd, mae'n bycio fi bod o'n neud hyn. Ti'n chwarae cerddoriaeth ti, a mae'na neges yn dod i fewn. Nith o stopio'r cerddoriaeth a dechrau rhoi y tôn a wedyn mynd yn ôl. A mae'n galat. Diolch fatha ar app lle mae'r sain yn mynd i lawr chdi bach, mae'r tôn yn dod i fewn yn weddol subtle a mae'r cerddoriaeth yn cario ymlaen. Mae'n actually stopio beth dwi'n neud. Bydde gen Gavin Lloyd rhywbeth i ddeud am hyn. Ein golygydd sain anhygoel tan ychydig bach yn ôl. Wel, ia. Yn ôl chydig. Love you, Gavin. Ia, ac oedd yn bycio fi bod o'n i wedi dewis bod o'n eisiau gryndau cerddoriaeth ac oedd y ffôn ac oedd yr Facebook Nixon testyn e-bost bob dim yn amharu ar yn gallu fi i wneud hynna. So o'n i fod ddim dewis ond talu sylw i beth sy'n mynd ymlaen yn y llif na. Ie. Da ni di... Sorry. Da ni di sylwi hyn, dwi di symud swyddfa a di reid speaker Bluetooth yn y swyddfa yna a di bod yn chwarae music off y ffôn i hwnnw. Ac yn fod dwi erioed i sylwi ar hyn o blaen, ond pan chwarae'r cydoriaeth o hwnna a efo Bluetooth, mae neges yn dod i fewn, mae yn stopio'r music, mae ping yn dod i fewn ar y speaker, ac wedyn mae'r music yn mynd yn ôl, ond os ti'n defnyddio technoleg Apple, sef AirPlay, dydy hynna yn digwydd, mae'r neges just yn neud sŵn ar y ffôn, ac mae'r cerddoriaeth yn cario ymlaen ar y speaker. Cos mae Bluetooth yn ymddwyn just fel plug yn y deal. Dwi di dod ar draws beth ti'n sôn amdano sydd yn really annoying. Be nes i diwad oedd mynd â nôl iPod. Oldie iPod? Si nôl iPod. Single use. Rwy'n si cerddoriaeth i gyd arno fo. Troi y Wi-Fi i ffwr. Sgau byd ono fo blaw am cerddoriaeth fi. A wedyn dwi'n gallu wedyn just roed cerddoriaeth i o'n gwrdd i cerddoriaeth. Diolch moch gyda'i wedyn be mae'r ffôn yn. Mae'r ffôn yn neud pan dwi eisiau gallu defnyddio fo. So gyda'i diddordeb neu amser i edrych arno fo. Dwi wedi bod yn... Oh my god, dwi wedi atgyfodi blog fi fel chwthu'r llwch off o fo. A ges i stats brilliant am yr un cyntaf, cos nes i'n mynd, hei, dwi'n blogio to! Dyma item am eyeliner. A pob, ww! So, ond dwi wedi blogio... O, dyna, dwi wedi reid o'n Instapaper, ond dwi wedi gyrraedd eto. Na, dydy o ddim, definitely ddim am eyeliner. Ond mae o, fel mae'n siŵr bod loads yn chi sy'n gwrando di ffigur allan, mae fy ymenydd yn gallu neidio o le i le yn eitha cyfan. So mae'n lot o bethau random. Ond un o'r pethau diwetha nes i blogio amdan oedd Marie Kondo. Dwi'n gwybod os chi wedi clywed amdano hi. So mae hi'n dod o Japan. Mae hi wedi cychwyn neu creu y system newydd yma o dacluso'ch tŷ a dacluso'ch bywyd. A yr prif reol sgen hi ydy, mae eisiau ti, unrhyw bryd wyt ti'n dacluso dy dŷ, neu wyt ti'n teimlo, mae gennau gormod o bethau. A diolch yn beth i ti ddim yn eog amdan, just mae bywyd yn ycrywio pethau. Mae'n dweud, mae eisiau ti pigo pob peth fyny, ac os nag wyt ti'n teimlo cysylltiad, mae hwn yn very Shinto, mae hwn yn very Japaneaidd, os nag wyt ti'n teimlo cysylltiad i'r peth ma, bod y peth ma'n tanio rhywbeth yn y tŷ, mae eisiau ti just gael gwared arno fo. So fi wedi bod yn neud lot o hynna o gwmpas y tŷ. Mae'n eitha anodd efo tegannau plant. Llew, wyt ti'n caru'r dan ma blastig ges ti gael cilch? Ydw! Oce. Yn union. Ti'n caru'r skanky lindys yma? Ti wedi cael... Oce, well, fine. Ond dwi wedi really dechrau rhoi hynna fewn i fel ffôn fi. Mae hwn yn mynd i swnio'n weird, ia. Ond fel, os nad yr apps ma neu fi dim ond hapus, maen nhw wedi cael fling, so dwi wedi diffodd notifications, because notifications ddim yn ei fi dim yn hapus. Mae notifications fel, Miss, edrych yn y fi,
mae'n fel cael, like, cymeriad bach needy iawn yn dy ffôn di, mynd, edrych yn fi! So, does gen I ddim notifications unrhyw beth, pretty much. Falle WhatsApp, cos mae mam anno fo rwan. Yay! Ti'n dweud, mae'n teimlad eitha neis i fel ti'n deud Iestyn, i streamlinio beth sydd actually yn tanio. Mae hi'n deud lot o bethau amdan tanio llawenydd. Mae llawenydd falle'n gair cri, ond just tanio diddordeb, tanio teimladau yma. Achos ti'n cael... Dwi wedi gweld lot o erthyglau. Unwaith eto, dwi'n gwybod bod fi'n quotio'r Guardian lot achos dwi'n darllen a lot achos bod fi'n loony lefty. Ond, mae yna lot o pethau fel ti'n deud Iestyn, y digital retreats ma, a.k.a. mynd am gwylio fo 9 o taid am y weekend. Di 3 jeans sicr heb gyrraedd top cwm Afon Dilas. Dwi ddim eisiau... Mae'n oce, mae gennym ni broadband. Dim super fast, mi ddeith. Siw braidd. Mae just y teimlad yna o ddiffodd o switch ffwrdd yno. Mae'n mynd yn fwy anodd i wneud. Dwi'n gwybod sut ydych chi'n teimlo. Ydych chi beth yn teimlo weithiau just fel, mae batri fi di mynd. Ti'n mo be? Na i ddim roed o'r charge. Am chydig, just i... Wel, dwi wedi bod yn mynd un o ddau lefydd bod fi just yn diffodd y ffwrdd a tynnu'r batri allan. Kill it with fire approach. Mae'n gweithio, ti'n teimlo wedyn, ti'n efo'r temptation na wedyn i fynd am dy ffôn pan mae'na lol mewn sgwrs efo rhywun. Dwi wedi i ryw radda... Oce. Weithio pan dwi'n gwisgo... Mae'n mynd rili ddofn yn rili gyfle. Weithio pan dwi'n gwisgo fel ma, efo'r wasgod a bob dim, mae gen I watch podcast. Bryn! So dwi wedi dechrau mewn yn ddau weithiau tynnu'r watch podcast allan a checio'r watch podcast. Mae'n superb. Dwi'n mynd gwybod bod hwn yn cyfri'r un peth, ond mae gen I, diolch yn Fitbit, ond mae gen I Casio. Wow. Watch bach fi, hefo golau bach yna fo. Mae'n edrych fatha'n polar newydd, ond dim dyna dio. Dwi just eisiau pwyntio allan wan, mae hwn yn hollol weledol, a mae'n drio postio link yn y bydd. So mae gen I yn oriawr Casio fi, brynodd Aled hon i fi, mae nhw'n siop Casio yn Llundain 10 mlynedd yn ôl, right? Mae hi'n briliant, mae hi'n edrych fel, mae'n wen, mae gen hi botwm bach sydd yn ei golau, a mae'n edrych fel rhywbeth eitha Fitbit-y o pethau. Ond mae'n rhoi'r un un teimlad i fi, a pan weles i'n hefnder, hefo watch Casio efo calculator yn efo yn y 90au cynnar. Gynna un o hynna ac oedd o'n awesome. See, just y darnau kind of, want o dechnoleg fyna. Ond oedd y watch ma yn 20 pint a o'r bellter mae'n edrych yn smart. Ond Casio, twel, just hyn technoleg, just watch, dyna gyd o'n neud. Mi nes i actually edrych mewn i wafod sut ti gallu cyrra beth o'r Moto 360 a neud y mewn i smart pocket watch. Os yna efo'n neud am farod? Mae'n rei pobl di'n neud o beth i ti'n meddwl, fatha, i be? Just i be? I be? Just... Mae iPod, ti'n meddwl yr iPod na sy'n edrych o stamp, yr rhai bach. O, ie. Darn o Apple Tech dwi rioed wedi prynu Iest, fe di'n prawd o gwled. So, teeny, fel nano, ond y nanos hefo sgrin cyn iddyn nhw fynd yn dim byd. A gallu ti sort of iwsio hwnna fel pocket watch bach, gan efo clip bach yno fo. Mae hwnna di height. Dyna ddim un o'r prif pethau efo'r cael yr oriawr yma. Dwi'n fed up o plygio pethau fewn i jartio. So dwi'n really fed up o hynna. So dyna pam dwi'n wrth y modd efo hwn. Dwi'n mynd gorau chartio fo. Mae'n just yn mynd. So, a ni'n misio rhywbeth arall o'n i'n gorau i reid yn ymwyl y gwely y nos i blygio fewn. O'n i syni hefyd gwahaniaeth yr iPod ydy diffodd y Wi-Fi o diffodd y Bluetooth yna fo o'n para diwrnodia. Mae'r ffôn wan hefyd gan bod wedi tynnu'r cerddoriaeth off o fe gyd, mae hwnna wedyn yn para am y diwrnod wan. So oh my god, amazing. Here's the science part, canolbwyntiau.
sut bod y cerddoriaeth yna gyd yn llenwi memory dy ffôn di yn effeithio ar perfformiad y batri? Wel, dwi'n mwy i wneud efo faint ti chwarae honno fo, so os mae'n gorau mynd yn ôl ac ymlaen i nôl y cerddoriaeth. Mae hwnna wedyn, obviously, mae'n cyd ar yr SD card, mae'n cynnesu'r SD card sydd wedi fod bod y batri mynd yn gynnesach, sydd wedi bod o'n dwi'n gweithio mor dda ddylio fo bod yn neud. Ti'n gwybod be? Dwi'n dysgu rhywbeth bob dydd. Dwi'n gwybod os mae'n gyd y wir, doedd y swnio'n tre. Sy'n ti'n cael jobs ar Radio Cymru? Mi ges i ddiweddariad hefyd, mae hwn offshoot, am fod, da ni'n deud lot o bethau ar y rhaglen yma sydd ddim yn wir. So da ni'n gorau cywiro'n hynna. Dwi actually ddim yn gwisgo bowtie o gwbl. Da ni gyd actually. Gwisgo dillad o gwbl, ond neb wedi mention o. Na. Ond na i reid link efo'r podlediad yma i be nath Rhodri Noodles yrru fi ar ôl y rhaglen dwytha am fod oedden ni sôn amdan Duolingo a sut fod o ar gael am ddim. Be? Da ni di deud celwydd? Na. Ond fod o'n i'n methu gweithio allan sut oedd o'r gael am ddim ac fod o'n rhywbeth oedd o mor dda ac fod o am ddim ond mae rhaid fod yna catch rhywle ac tyfo cael pobl i gyfieithu erthygla go wir ma nhw na dwi'n mynd i botio hwn i fyny eto rhan so Rodri, sori am hyn 8 wythnos yn ôl so os da chi eisiau gwybod sut maen nhw'n neud i pres just edrych ar y link yn hytrach na fi botio fyny'r disgrifiad eto na i reid o'n efo ar nodyn bach o ar sangiad fel bysa Dafydd Ap Gwilym yn neud. Dyn ni gyfach Rodri Ap Noodles achos mi o rwan yn rhedeg y we a ballu i Cymru Fyw a BBC Cymru. Actually rhedeg y we. Rhedeg. This is a great big box. This is the whole of the internet. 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 Mae'n gwared gyn gymaint amser yn ei fideos o cathod bach mewn anhygol. Mae'n pwer efo i gyd wrth reidio i feic fyny'r afon Taff fyny ag i'r afon Taff. So, Hwyaden good. Da iawn iawn. Wedi hefo the man. Da iawn. Na, fi'n rili edrych ymlaen am y stuff mae'n mynd i ddod, achos mae cybl erthygle rili dda gan fod i dod allan. Un ar menyw o Sir Benfro oedd wedi bod yn un o sylfeinydd fonts Microsoft right nôl ar y dechrau, a dwi'n mor sori bod fi ddim yn cofio enw hi ar hyn o bryd, achos ddim wrth ymyl fi, ond falle fyddwn ni'n gallu rhoi link i hwn. So erthygl ar BBC Cymru Fyw, sut oedd, achos o'n i wastad eisiau gwybod sut bod gen y ffont sylfaen yr enw sylfaen, cos o'n i'n meddwl, ydy hwn just ar computer fi? So hanes y menyw o Sir Benfro sydd wedi bod yn gweithio nôl-right ar cychwyn operating systems, poblogaidd cychwyn. A rili edrych ymlaen yn fwy erthyglau fel yna. Diolch, Rodri! Ding! Da i fawd i fyny. So, dyn ni yn mynd i neidio fewn yn rili gyflym i just cwpl o eitemau newyddion. Eitemau newyddion! BT, mae yna cwpl o storiau am BT. Y BT dwi'n talu pres amdani gael we rili gyflym er mwyn podledio. Hei, dy ddim yn gweithio heno. So mae BT yn gwmni enfawr a mae sôn bod nhw yn mynd i fod, neu yn mynd i gael ei gorfodi i gwerthu off i ochr OpenReach, sef yr ochr strwythyr a rhwydwaith. Ydw i'n iawn i ddeud hynna, Bryn? So, BT wrth gwrs yn arfer bod yn part o'r GPO, General Post Office. A am wylai system cyfathrebu'r gwlad i gyd. So, pa dod i fewn i sort of creu rwydwaith telefon, nhw oedd yr cwmni oedd yn gyfrifol amdano fo, nhw oedd berchen oedd nhw'r gan y wlad. A dda nhw'n cael privateiddio yn yr 80au,
a dod trefod i beth gael BT dyddi yma. Mwyn gorfod, y problem oedd wedyn, oedd nhw a dal y gyfrifol amdan y rwydwaith o roed yr copper i'r tŷ a hefyd gwasanaeth ar ben hynna. A be oedd syniad oedd cwmnia wedyn methu cystadlu efo BT oherwydd oedd nhw methu cael mynediad i'r cabinets yn yr stryd i gallu cynnig gwasanaethau i pobl ar yr un tylera oedd BT'n gallu afford i wneud. So, ddaru nhw wahanu BT mewn i dair rhan. BT fel da ni'n nabod o heddiw a be ma'n ôl BT OpenReach. BT OpenReach sy'n gyfrifol amdan y rwydwaith, yr copper, yr fiber, bob dim i'r tŷ, nhw sy'n gyfrifol amdan hynna. Wedyn mae gen ti BT wedyn ar ben hynna sydd yn gyfrifol amdan y gwasanaethau. Y peth o BT Vision, bilio am defnyddio telefons a bob math o pethau, nhw sy'n gyfrifol am hynna. Mae bob un cwmni cyfathrebu a fod i gallu cael mynediad, yr un mynediad a BT y cwmni cyfathrebu i be mae'r stwff mae'r OpenReach yn neud. So, mae'n costio rhywfaint i Sky archebu llun all ffôn a mae'n costio i BT yn neud a mae Sky gallu cael BT yn neud y gwasanaeth yna yn yr un faint amser mae BT yn gallu cael nhw wedi neud. Problem ydy, diolch i weld bod yr cwmnia, bod o'n gweithio mor dda ac o bobl yn gobeithio fysa fo'n neud. So syniad ydy, maen nhw'n eich edrych mewn i'r syniad bod BT yn gwerthu ffwr BT OpenReach fel cwmni hollol ar wahân a bod nhw wedyn yn gallu cael ei rhyddhau really i gallu mynd a wneud deals efo gwahanol cwmnia ac yn y blaen. Cos ti ddim yn sylwi pa mor humongous ydy BT dal, achos y stori arall sgan ni yn BT di'r ffaith bod nhw'n prynu neu dwi wedi totally camddeall hynna. Helo? So, chydig o ddiso, rhyw flwyddyn yn ôl? Yes, dwi'n cofio'n union pryd ar nhw ddechrau. Mae bron blwyddyn yn ôl ni. So ddari nhw deud bod nhw neu cynnig amdan i brynu y rwydwaith. Ac oedden nhw wedi gwerthu O2 yn be oedd o hynna, 6-7 mlynedd yn ôl? Ie, so BT arfer yn redag rwydwaith ar enw BT Cellnet. Dwi'n meddwl, BT Cellnet... Flashbacks! Y BT Cellnet trefyn i O2, dwi'n cofio. Do, dwi'n meddwl. Ond wrth gwrs, da ni'n deud celwydd ar y rhaglen yma. Fydd Rodri guaranteed ei bostio fewn. Da ni trefyn i O2, da ni O2 cael werthu i Telefonica a trefyn i cwmni hyn. So mae BT wedi dweud, da ni am mynd yn ôl mewn i'r farchnad telefons a prynu O2. A mae O2 wrth gwrs arfer bod yn... EE. Arfer bod yn Orange a T-Mobile. T-Mobile ac Orange. Yeah. So... Just in a mind-blowing. So, mae nhw, wrth gwrs, y problem ydy efo deals anferthol fel mae'r llywodraeth goredrych mewn iddo fo, ydy o'n mynd i amharu ar cystadleuaeth, ydy o'n iawn bod cwmni mor fawr a BT, a berchen siog enfawr o'r farchnad, a wedyn beth yma'n cymeryd rhyw flwyddyn i ddod trwad, a mae'n edrych fel bod o wedi wneud wan, a mae BT yn mynd i cael y hawl i brynu EE. Mae'n eisiau cynnig un pecyn ydy, am fod mae TalkTalk yn gynnig o lle ti'n cael dy landline, dy mobile, dy broadband a dy teledu mewn un pecyn. So mae BT eisiau cael y nôl i fewn i hynna wan, fatha un bil ac ti'n cael bob dim mewn un peth na. Di Sky yn neud mobiles ta na di? Na di. Na.
Dyn nhw'n MVNO? Cos oedd o orange yn doedd, o ti'n gallu cael pob peth gan orange yn dweud slawer dydd. Ie. Ond, dwi'n meddwl bod BT yn neud y move yma, mynd yn ôl i fewn i'r byd mobile, oherwydd fod nath nhw mistake o cael gwarad o O2, oherwydd dyna'r ffordd mae galwad ar ffôn yn mynd. Os gynna ni'n landline yn tu ni, wel mae gynna ni ar gyfer yr internet, ond gynna ni'n ffôn. Beth maen nhw'n gorfod edrych i'r dyfodol a gweld, fel ti'n deud, maen nhw'n mynd i dos a neb really oedd ni neu fyng suppose yn mynd i gadw landline yr agor. Mae'n rhywbeth peth maen nhw'n efo diddordeb ydi Wi-Fi. Ond bod mae'r ansawdd mor wael, a nes i ofyn ar Twitter, dwi'n meddwl, os ydyn cyn yr rhaglen dwytha neu ar ôl o, ond nes i ofyn pam, os dwi'n gwrando ar rhywbeth ar Radio 5 Live neu unrhyw beth yla, a mae'n rhoi'n ffonio fewn, a ti'n gwrando yna fo, a mae'r ansawdd o galwad ffôn mor sal, hyd yn oed, dim ots os ydyn nhw mobile neu landline. Be dio, am fod, mae'n just yn swnio fatha, am fod maen nhw'n connectio fewn trwy landline i fewn i'r swyddfa, ac o'n i'n meddwl, surely, fe rydych chi'n defnyddio rhyw technoleg mwy modern i gael yn glir. Ti'n gwybod be? Ond mae'n gyd i wneud efo'r box. Dwi'n gwybod, achos ys gennau ddim iPhones, dwi'n gwybod ysdi iPhones yn ei hyn fwy aml, ond dwi'n gwybod dwi'n ffonio un omrodyr, a weithiau, mae fel bod yn galwad ni'n cael ei upgradeio i... HD. A mae hwnna'n anhygoel, a ges i real freak yn mynd, dwi wedi Skypeio ti? Na, mae hwn yn really good, mae'n bach yn creepy, cos ti wedi arfer efo siarad fel na. A dwi'n synnu bod na ddim mwy o hynna'n digwydd just yn gyffredinol, achos allai really ddim dychmygu bod voice calls yn cario, o feddwl faint o data sy'n pingio rownd. Wel, da ni ar 3 fi ar raig, a pam da ni'n ffonio'n gilydd, da ni automatically ar HD voice calls. So mae o yn gweithio o fewn rhwydraeth 3 i ni, ond os dwi'n galw rwy'n yr orange, neu EE erbyn hyn, neu BT erbyn hyn, sydd efo HD, yn eithaf am gweithio am ryw reswm, dyn nhw'n siarad efo gilydd eto. So, pryd mae hynna'n dod, dyw awyr. Mae'n rili ddiddorol o feddwl bod ni'n just yn gallu bod yn rili picky, yn hytrach na just, gawn ni signal, rwan gawn ni HD signal. Really nice. Ond mae'n mynd yn ôl at be oedden ni siarad amdan gyna, amdan yr cyflymder o technoleg yn hedfan mynd, ond mae galwad ffôn landline a dal o mobile i mobile mewn ffordd os dwi ti'n efo'r HD na, di aros yr un peth ers blynyddoedd a blynyddoedd, a mae dal yn ansawdd gwael uffernol. Na, cytuno, a hefyd dwi'n really synnu, fel ti'n neud hefo'r stuff radio yma, bod ddim mwy o'n fo'n cael ei wneud cyfweliad ar Skype, achos dwi'n gwybod y cwpl o troion dwi wedi bod mor lwcus i fod fel Bryn i gael fy ngalw i fod yn siarad am y we a ballu. Fi wastad wedi deud gwrando gai Skype chi. Pan ys di neud raglen ar y radio, Sionet? A nes i ddod ar y sioe efo ti, ar Skype o ni. Ti'n mo, mae'n ei gymaint o wahaniaeth. Fi'n mynd i siarad yn rili gwic, gan bod ni'n siarad am y radio, rhywbeth o'n i rili eisiau fflagio fyny. Dy ddim yn reidrwydd yn technolegol, ond mae o hefyd ydy cyfres o Wreath Lectures. Fi wedi bod yn gwrando fo Radio 4. Oes, mae gennau olfawr wedi tatwio ar fy nhalcen fel loser, mawr, smelly loser. Ond dwi'n rili licio iPlayer app ydy fy hoff app yn y byd i gyd. Y problem ydy, ar tangent, dydy Stwff Radio Cymru, dydy comedies beth ar Radio Cymru, most dweud, it's not available on this device. Diolch. So dylen ni sgwennu cwyd. Na, it's not available on this device. So pan dwi'n siarad gwrando ar Stwff Radio Cymru, arno fo, fel comedies y pethau, mae'n deud, na, llaim llwyth o hwn. So unai dysa rwy'n ddim yn cymryd yr amser yn Radio Cymru roed ymlaen yn ddechrau, neu mae na conspiracy. Ti'n ma be? Fe rai ni holi Rodri. Ond be ni eisiau... ar Wreath Lectures, dwi wedi bod yn gwrando arno, a'r person sydd yn neud Wreath Lectures leni ydy Dr. Professor Genius y Blaned Stephen Hawking.
Ond mae Stephen Hawking yn neud darlith yn mynd i fod yn ddiddorol iawn. Ach, wrth gwrs, mae Stephen Hawking wedi cadw I lais digidol ers pan gath o gynta. Achos mae lot o bobl wedi siarad ynglyn, ydy o eisiau upgradeio technoleg lais, achos mi gallaf o gael llais llawer tebycach I Siri, trwy'r Siri Prydeinig sydd yn ddyn falle, ond mae o wedi dweud, na, swn i'n hoffi cadw yn llais, achos dyma'n llais I rwan. So fi'n gwybod os da chi'ch dau wedi gwrando ar hwnna. Mae'n neud ti feddwl fel, mae hwnna'n sefyllfa mor od, achos mae'n llais anodd i'w ddeall, ond hunaniaeth, di'n de. Do, dwi wedi clywed yn sôn am hynna, ac bod fysa fo'n od iawn, fysa pobl ddim yn abod o, wedyn, am fod maen nhw wedi associatio y llais yna efo bob dim mae o'n ddeud, a'i wynabo erbyn hyn. So, mae wedi gwneud dewis call, dwi'n meddwl, fod na opsiynau gwell allan yna rwan. Fysa fo'n, mae jyst yn, dwi'n bo, eich fysa ni yn gallu dod I arfer efo fod yn siarad. Yr unig upgraded version o'r un llais, eich. Ie, just, ti'n beth o, efo'r llais yna, mae'r just syniad yr... Beth dwi'n siarad, fel rhythm y siarad yn od iawn, achos mae o'n neud darlith ar theoretical physics, ti'n mo, stuff super trwm, stuff Brian Coxaidd. Ti'n mo, so achos dwi'n licio gwrando ar The Monkey Cage fyd, podcast arall gwyddoniaeth ar Radio 4. Oh, god, dwi just yn mynd I gael y tattoo loser ma. Dwi'n really sorry, pawb. Ond dwi'n joio. Embrace it. Embrace it. Dwi angen bow tie ar gyfer y tro nesa. Really, really licio gwrando ar hwnna. Ond mae gwrando ar llais digidol Stephen Hawking yn siarad am tylludion ffiseg theoretaidd yn really anodd. Mae wedi cymryd amser, goffes I eistedd lawr a rhoi ynghlwys eistedd erbyn y speaker a just eistedd na, a trio wneud synwyr. Ond falle na dyna di'r peth gore, ti'n mo, dwi ti'n just yn mynd I mynd, dwi'n smwddio ac yn dysgu am black holes. A teithio fel amser. So falle bod o'n rhywbeth arall, ond oedd hwnna'n rhywbeth yn I, ti'n mo, fel ti'n deud, efo'r technoleg yn symud, mor gyflym, a rwy'n sydd wedi mynd, na, dwi'n mynd I aros efo beth sgennau, achos dyna pwy ydw I. Neu mae hwnna'n... Ie, eich fod yn anodd oherwydd fod yn y flwyddyn dwytha dwi wedi darllan dwi dal yn galw fo, ond gwrando mewn ffordd ar gymaint o lyfrau trwy Audible neu audiobooks. Ac dwi yn picky amdan pwy sy'n darllan o, am fod os dwi'n licio'r llais sy'n darllan o, os dwi'n droning ac yn un donog, mae o'n anodd cael, teimlad y llyfr. So, ie, dwi'n siŵr fysa fe'n anodd. Dwi heb di eistedd trwy lecture Stephen Hawking efo fo'n mynd on am rhywbeth yn y llais yna. Mae'n snippets dwi wedi glwad bob tro. Ti'n gwybod beth, dydy'r rhaglenni ddim yn hir. Dydy'r darlithiau ddim yn rai hir yn amlwg, achos dwi'n yn siŵr beth yw dechneg o siarad, achos mae yna cwestiynau o'r gynulleidfa hefyd. So, mae rhaid bod o... Mae'n rhywbeth falle, sy'n ni'n licio edrych mewn I mwy, fel sut mae o'n ffurfio nhw. Ond mae'n really ddiddorol yn ymwneud, just y ffordd... Dyna diw lais o, wrth gwrs nid lais o rwan, ond y ffordd wyt ti rwan yn goffod stryglo I ddeall 2 layer o bethau. Ti'n fel just theoretical physics yn amlwg, ond hefyd yn llythrenol ddeall be mae'r llais robotaidd yma'n yn trio pasio allan. Mae'n eitha surreal, ond mae'n really werth gwrando yn efo. Yn credu. So, Bryn, gan bod ti'n gwisgo bow tie, dwi'n credu bod gwrando ar y Reith Lectures am Theoretical Physics, falle, yn rhywbeth arall fel ti'n fod ystyried. Tran yfed whisky. Boys, da ni wedi cyffwrdd ar Snapchat tat a bod ni'n teimlo'n hen. Rosto fe gyd. Do. Da ni wedi siarad digon am Snapchat. Mae 10 eiliad yn hen ddigon. Yn union. Da ni'n gallu siarad amdano fo to. Da ni siarad amdano 10 eiliad, a mae'r Snapchat negas wedi dileu I hun. Wedi mynd. Di.
da ni'n recordio hwn ar nos Wener, sydd falle yn esbonio'r teimlad, crydd, beatboxaidd, sgynny ni yna. Da ni hefyd, yn anffodus, does dim newyddion wedi dod trwad am hacio'r iaith 2015. Iddyn ni eto, ond dwi wedi sylwi bod... 2000 be? 2016, OMG! Mae'n ddrwg iawn gennau. Fi'r etno physics, teithio mewn amser. Dwi'n gwybod bod fi wedi gwisgo ar doctor, oce, ond sgynna i ddim tardus, oce. Dwi'n mor sori. Sori pawb. Ond mae gen ti flanced zeros and ones, dwi'n gweld. Oes. Mae dillad gwely Bryn yn edrych fel y Matrix o beth da ni'n gallu gweld yn fan hyn. So mae'r blanced yna wedi dod o thinkgeek.com. A nes i brynu hwnna nôl yn 2005 tra ni'n gweithio'r llyfrgell gen. A be mae'n dweud hynny mewn ASCII ydy /dev/blanket. It's a blanket device. Amazing! Oh my god! Dwi'n cedi gallwn ni ychwanegu unrhyw beth. Fel sy'n ni'n dweud yn y dosbarthiau improv dwi wedi bod yn dweud scene. That's it, done. Yeah. ATL, perffaith. Am haglediad 47, mi ddedwn ni scene am rwan. Mi fyddwn ni'n scene gweld chi. Tro nesa, haglediad 48 yn dod yn fian iawn. Diolch yn fawr i chi am rando. Fel arfer, dyn ni ar y tweets, y Facebooks, ond ddim y Snapchats, i chi am unrhyw sylwadau. Neu, os gennych chi nhw straeon diddorol am blankets? Ja, falle ddim. Dim ond Bryn sy'n o'r heina. Mi ddydwn ni hwyl am y tro am rwan. Diolch yn rando. A welwn i chi tro nesa. So, hwyl fawr gen Bryn. Hwyl fawr. Hwyl fawr gen Iestyn. Iazab. A hwyl gen pawb. Just rhoi fan ei rwan, Sioned. Hwyl am y tro pawb. Ta-ra! Ta-ra! Bum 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 bum.